Nagbalinen, apanata, dagiti katoliko ti visita iglesia. Wenno ti panagbisita ti saan bababa, ngem pito a simbaan. Ditoy abra ka Solid North, makita dagiti nagduduma nga historical churches ang mabalin a pasyaren. Umuna, ti Immaculate Conception Parish iti Piligan. May sa akang runa na pakasaritaan ken Apos Santa Maria, ket ti panagbalin na nga Immaculada. August 29, 1965, na ipatakder ti baro a simbaan iti Piligan. May kadwa ti St. John Evangelist Parish iti ili ti San Juan. Mabigbig ni St. John nga Ebangelista, ken maysa kadagiti apostoles ni Apo Jesus. May katlo ti San Narciso Parish ti Bukay. Ni San Narciso ket maysa nga obispo martir. 1863 nabangon ti parokya ni San Narciso babaen ken ni Father Juan Barameda. Ti umuna a kura paroko maysa a Castilla a Padi Agustino. Kada Oktubre 29 rambakan ti ili ti panagpiesta iti patronda. May kapat a simbaan ti St. James the Elder Cathedral iti Bangged. Mabigbig ni St. James wenno Senyor Santiago kas maysa nga apostol. Mangted namnama ken tured kadagiti mamati ken kuana. Nabayagan ako nga tawen nga kasla isu ti patron iti diocese ti Bangged. So halang nga Bangged no di ket tintero nga probinsya nga Abra isu ti patron tayo ni St. James. Ket maysa nga cathedral in the sense nga dayta ti simbaan ni Apo Obispo. Ti Immaculate Conception Parish ti Piligan, St. John Evangelist Parish ti San Juan, San Narciso Parish ti Bukay, ken St. James the Elder Cathedral ti Bangged, ket karaman kadagiti Jubilee Churches iti probinsya. Naideklara nga Jubilee year. So dito yung diocese ti Bangged. Originally at the upat nga Jubilee Churches. Dito yung Piligan, Bukay, San Juan ken Bangged nga simbaan. Ngam adanay-nayan nga may sa kabsat. Our Lady of Pilar ngam di dyan San Isidro. Dato yung San Isidro nagbaling nga Jubilee Church nairana nga dito nga tawen 150 years ti SVD. So kasla it's an SVD Jubilee Church kasla dayta San Isidro iso gamit ti umuna nga napan nga nagmisyonan dagiti SVD ditoy Abra ken tentero nga Pilipinas. Iso nga Jubilee Church no mapantay di jay kakabsat ket mapan agbisita agkararag no adagundaway tayo kakabsat nga maka-attendar ti misa wenno agkompesar. Tapno datay maawat tayo datay makungkuna nga indulhensya nga kasla grasya ti Apo mangpa tigiti basbasol tayo mapalagan kasi ngam dapat adapay matkararag tayo para ti intensyon ni Apo Santo Papa Francis. May kalima ti Our Lady of Sorrows Parish iti Dolores. Maikarkararag iti patron Saint da tila dingit wenno sa gubanit iti maysa a tao. May kanem ti St. Catherine of Alexandria Parish iti Tayum. Ni St. Catherine of Alexandria ket maysa a great philosopher anaadaan ti sirip ken nalawa a kapanunutan. Tawen 1805 idinarugyan anay patakder ti simbaan ken inabot na ti 20 a tawen sakbay analpas. Naaramid daytoy ti bricks ken riverstone. Naideklara ti simbaan kas National Cultural Treasure iti tawen 2015. Ngem gapo iti napasamak agin genet iti July 27, 2022, nakarekep ti simbaan gapo kadagiti adu a perdisyon na ken naipatakder ti temporaryo a simbaan. Ken ti may kapito a simbaan amang kompleto ti bisita iglesia tayo ti Our Lady of Peace Parish iti La Paz, Abra. Nabangon ti simbaan usar dagiti bricks iti tawen 1911. Naapektaran metlaeng ti simbaan iti naglabas aging gened iti 2022. Ket babaen iti inisyatibo ni LMP National President Mayor J.B. Bernos ken Congresswoman Menchie Bernos napasimpa ti simbaan. Nainayon ang makita ti sangwanan ti Pasdek, ti rebolto ni San Lorenzo Ruiz ken Pedro Calungsod.
Ati umuna nga tang kalsat ket dumawat ti grasya ti Apo. May kadwa ta naduma-duma gamin dagitoy ti patron da ti dagiti simbaan. Danya pa Santa Maria, ni San Juan, yan. So dumawat mo ti pangibabaid da tapno mabendisyonan wada do. Aside from dumawat nga tameten kasila da pay penitential dameten nga dumawat ti pamakawan ti Apo na nyaman ti nagkurkurangan dayti nga tawen. Ti bisita iglesia ket mangsarming ti nauneg apamati dagiti Kristiyano Katoliko nga iti baet dagiti narway a panubok ken didigra kas iti gingined saan pulos a madayeg ken mapukaw iti panagtulid ti panawen. Jessica Boreta, Balitang Solid North.